bien bonjour les amis, c'est Dan, bienvenue aujourd'hui dans une nouvelle vidéo dans laquelle on va modder ce charmant, cet excellent, ce magnifique petit clavier, ou grand clavier de la marque ACO, le 5087B+, un clavier triple mode dans laquelle précédemment, le mois dernier, je vous ai fait une vidéo d'unboxing test de ce clavier fort sympathique. Vous voyez ici un petit rappel de la vidéo succinct. Dans cette vidéo assez simple, on va le modder entièrement. Donc pour ce faire, on va le démonter intégralement. Alors, pour revenir justement là-dessus, à ce propos, dans la dernière vidéo que je vous parlais de PBT, de PBT et de PBT, bien sûr, je pense que vous avez tous compris que je vous parlais du PCB et pas du PBT. Bon, c'est de ma faute. C'est un petit souci au niveau du langage. Ça vient de moi, je suis vraiment désolé. Mais effectivement, oui, je vous parlais bien du PCB et pas du PBT quand je vous montrais le PCB sur la précédente vidéo. Ceci étant dit, sur la vidéo d'aujourd'hui, on va le démonter. Donc la plasturgie supérieure de la plate s'enlève simplement par des systèmes de clips. Donc pour ce faire, il faut y aller assez délicatement. Il va falloir utiliser des outils bien spécialisés si vous ne voulez pas casser la plasturgie. Ensuite, on va démonter la plate au-dessus, qui est en aluminium. Pour se faire quelques vis. Ensuite, on va enlever les switches. Je vous épargnerai l'étape dans laquelle j'enlève toutes les touches, bien sûr, parce que ça prend un certain temps. Et dans le reste de la vidéo, on va accélérer la plupart des modes que je vais faire, parce que je vais vous épargner une vidéo qui devrait durer des heures ou au moins 40 minutes si je devais la faire intégralement. Donc on va accélérer sur un fond musical l'intégralité du modding de ce clavier qui est juste excellent. Donc pour ce faire, on va au niveau de la case inférieure, on va la renforcer avec de la mousse EVA. La plate supérieure, on va laisser la mousse EVA qui est en intermédiaire entre le PCB bien sûr et la plate en aluminium. Je vais poser des mousses en peau rond sur chaque emplacement de switch. Je vais faire un Tempest mode avec du scotch en dessous. Les stabs, bien sûr, je vous passerai cette étape, mais les stabilisateurs seront entièrement démontés et lubrifiés, mais ça vous ne le verrez pas parce que ça prend un certain temps. Mais bien sûr, bien sûr, c'est fait, il n'y a pas de souci, hein, rassurez-vous. Au niveau des switches, ici, on est sur des linéaires CS1 Red, donc ce sont d'excellents switches. Assez sympathiques d'ailleurs, j'essaierai de zoomer un peu dessus. Ils ont des petites paillettes dedans, ils sont légèrement, très légèrement pré-lubrifiés d'usine, mais ici, on va les démonter entièrement. On va tous les lubrifier avec de la Critox 205 Geo. Et bien sûr, les switches, ce sont des modèles de la marque ACO. Allez, je vous laisse, on se retrouve tout de suite après pour le modding complet et ensuite les sons ASMR avant-après.
Voilà, vous avez entendu le son avec le clavier d'origine. Maintenant, nous allons voir l'étape avec le clavier modé. Alors bien sûr, j'avais oublié de le préciser, les touches en PBT Double Shoot Pro que j'utilise dans le modding de ce clavier sont de la marque Corsair. J'utilisais les versions RAID et les versions blanches qui me semblaient les plus appropriées et en adéquation avec le tapis à souris et la souris que j'ai mis avec ce clavier. Bien sûr, cette vidéo a été faite en plusieurs heures. Il m'a fallu énormément de temps pour modder ce clavier. Ça prend une demi-journée voire une journée complète. J'ai fait en accéléré. Vous pouvez voir ce que ça donne en termes de qualitatif, en termes sonores et de ressenti de touche. C'est juste impressionnant. Quand vous avez un clavier complètement isolé, comme il l'a été, modé avec de nouvelles touches en PBT double shoot, vous avez un résultat comme vous avez pu entendre au niveau sonore. Certes, ce n'est pas une obligation, mais si vous êtes un passionné de clavier custom, c'est une étape qui vous fera forcément plaisir, même si elle prend beaucoup de temps. Voilà les amis, j'espère que vous avez apprécié cette vidéo. Quant à moi, je vous dis le mardi et le vendredi pour des vidéos hardware et gaming chaque semaine à 20 h. Bien sûr, si vous avez apprécié le contenu, n'hésitez pas à mettre un petit pouce bleu, éventuellement à vous abonner. Et surtout, dites-moi en commentaire ce que vous en avez pensé, c'est très important pour moi. Je vous laisse avec le petit clip de fin. Prenez soin de vous les amis, à très bientôt pour une nouvelle vidéo.